Sophia could ward out san am lad. Madam faste gelíonn sin leidir Sophia, beidir go sí fáte agus cún ach tan leidir sin an si go sí ebaltar a bhain sin dífa agus leanstan na síl hain. Madam go san nearbe se fásta na recinn tú ar an air denní, stana go le réna deanna gur gweistí éadal. Ma vín de cantla na mainstreele, Rosanna sa fopos gan na Karen sa halaf o carabimsa, ma hi agus tama ma hi ar kiri. Tama go hall, tama intain dal, ge hi lekker be, ken da mai pais hi hen, vi an nasin na jib, had an adam. Ach madam go bhfuil go daginn tú a coolras, go daginn tú go dé céalaín seo Tá se go hairí a special tam lianna, céad fan géad marialagur chum si hen a tór an seo agus a cool retar a cool, yeah. Wel éiste cedaine an carú leid a bhí fiáre a le téisiirte be críomh na héan arsúil a malaclí agus géimiid gachre ar Sophia McFarlane a bheits a gglach an páirte in Savannah Gorani ar déanaar le stíl ó Rockra na tseanlachan ó uamíd take áran a chum si héin a gofne ar Granny agus tá cinse go mé Granny leat agus go bhfuil si a tógáil de chlí agus go spirit sací in seo a gcónaí agus chuní cofne ar sin. Gur mí maigh bart agus mór sin le réin. I bhfuil tuile múntear Gaeilge is tí ar ngámscáil Victormata Eleanerin Mór agus a scálara Sophia McFarlane a bhain cheadéit sin agus a tá frídinis ag na bautí canis